Ойуунускай уонна Чараҥ ыһыаҕа диэн. Бары билэрбит курдук онтон 1936 сыл бу биһиги дойдуга сүрдээх бэлиэ кэм этэ. Ити сыл олунньутугар Москва куоракка бүтүн Россиятааҕы Стахановскай Стахановскай хамсааһын ити стахановецтар икки сиэстэрэ буолан ааспыта дии. Улахан мунньах итиннэ биһи оройуоммутуттан кыттыбыттара. Итиннэ кыттыбыта биһигиттэн бу Ирина Дмитриевна Олесова диэн саха дьахталларыттан маҥнайгы Бочуот знагы орденнаах уонна бу мунньах кэнниттэн 1937 сылга СССР Верховнай Советын депутатынан аман дьахталларыттан талыллыбыта кини сылдьыбыта уонна Лөгөй нэһилиэгиттэн Баһымньы колхоз председателэ Павел Михайлович Павлов диэн эмиэ итиннэ бүтүн Россия бүтүн союзнай старостаттан Михаил Иванович Калининтан ити икки киһи биһиги оройуоммутуттан Бочуот знагы орденынан наҕараадаламмыттара. Онон сүрдээх үлэ-хамнас тахсыбыт, күүрүүлээх кэмнэр этэ. Аны 36 сыллаахха Конституцияны ыларыгар ол мунньаҕа дойду үрдүнэн бара турар кэмэ этэ. Иннинэн дьон өйүн-санаатын түмээри, өссө күүрүүлээхтик, өссө тахсыылаахтык үлэлээн бу сэбиэскэй тутулу, сэбиэскэй олоҕу оҥороорулар дьити биһиги совнаркоммут 1936 сыллаахха туохха атырдьах ыйын 29 күнүгэр анал уураах ылыммыт эбит. Бу Уус Алдаҥҥа балаҕан ыйын 11, 12, 13 күннэригэр Совнарком ыһыаҕын ыһыаххайын диэн. Ол гынан баран биһиги Уус Алдаммытыгар ити Совнарком ыһыаҕа Платон Алексеевич Ойуунускай Чараҥнааҕы ыһыаҕа диэнинэн өйгө-санааҕа история хаалан хаалбыт. 36 сыл диэтибит даҕаны, ээ ол Чараҥҥа Ойуунускай били Ойуунускай ыһыаҕа диэн. Оннук биһи дьоммутугар ити иҥпит эбит уонна ону тутуһаммыт биһиги күн бүгүн эмиэ итинник кэпсии сылдьабыт. Дьэ итиннэ Саха сирин делегациятын Ойуунускай сир таһаарбыт эбит. Кини ити кэмҥэ Дьокуускай куоракка тыл литература институтун директорынан үлэлиир. Бэйэтэ ити кэмҥэ уже номнуо биллиилээх поэт, суруйааччы эрэ буолбакка, государственный деятель, саха советскай литературатын төрүттээччи киһи быһыытынан билинэр киһибит этэ буоллаҕа дии. Уонна сахаттан бастакы филологическай наука кандидата, онтон оччотооҕунан буоллаҕына итинник диэн буолбакка, лингвистическай наука кандидата диэн кини ааттанар эбит. Сөп, ити билигин биһиги филологическай наука диибит. Кини итинник курдук ааттаах-суоллаах улахан бөдөҥ киһи дьэ бу делегацияны салайан таххыбыт эбит. Онно кэлбиттэр суруйааччылар эһиги биир дойдулаахтаргыт кэнники тэҥинэн кэриэтэ народнай суруйааччы поэт буолбут бу Эллэй оҕонньор уонна ким Амма Аччыгыйа итиннэ баарыта Күннүк Уурастыырап Абаҕыыныскай таххыбыта онон Ойуунускай бэйэтэ ырыттаҕа диэти итиэннэ художественнай уонна худуоһунньук Петр Романов тахха сылдьыбыт эбит колхоз ыһыаҕа диэн үлэ улахан хартыыналаах тибилигин ити хартыыната художественнай музейга турар. Итиннэ тахсыбыттар эбит учуонайдар, итиннэ тахсыбыттар эбит Саха театрыттан артистар. Уонна сүрдээх улахан. Иннигинэн дьэ наһаа улаханнык биһиэннэри бэлэмнэммиттэр эбит. Ити кэмҥэ биһиги оройуоммут онтон билэргит курдук үс оройуон үс улуус холбоспутун түмүгэр үөскээбитэ. Дьэ 30 сыллаахха ити 99 күнүгэр Байаҕантай, Бороҕон уонна Дүпсүн улуустара холбоспуттарын түмүгэр төрүттэммит улуус оройуон буолар, онтон оччотооҕуга оройуон диэн этэ буоллаҕа дии. Онно дьэ ол 107 оччотооҕу кэмҥэ 107 колхоз баар эбит. 25 нэһилиэк баар эбит. Билиҥҥи билиҥҥи күҥҥэ биһиэхэҕэ 101 нэһилиэктээхпит, онтон оччотооҕуга 105 нэһилиэк баар эбит. Итиннэ ити 107 колхозтан уонна туохтан Мэҥэ Хаҥалас били биһиги ыаллыы олорор оройуоммут буоллаҕа дии. Итинтэн барыта 3 тыһыынча киһи бу ыһыахха кэлбит. Аны эрдэттэн сорук буолан туруорбуттар, били чотооҕу ыһыах диэн курук аайы мээнэ итинник улахан ыһыах ыһыллыбат кэмэ этэ буоллаҕа дии. Ол иһин дьон бары интэриэстээх, дьон бары баҕалаах, бу дьону-сэргэни көрөр, оччолорго сибээс туох улаханнык сайдыбатах кэмигэр били бу көрүстэхтэринэ эрэ кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсүһэр, билсиһэр, саҥаларын истиһэр буолбаттара дии. Иннигинэн баҕалаах элбэх, онон улахан ирдэбил туруорбуттар. Ити күһүн туох баар үлэлэрин-хамнастарын барытын түмүктээбит. кыстыкка бэлэм буолбут нэһилиэктэр кыстыкка бэлэм буолбут колхозтаахтар эрэ кэлэҕит диэн. Оту бэри кэллэхтэринэ баппат адьархайа буоллаҕа дии. Онньа гынаннар дьэ куоталаһа-куоталаһа, күрэхтэһэ-күрэхтэһэ үлэ боҕону үлэлээн муҥнананнар кэлбиттэр эбит ким ыҥыыр атынан, ким тэлиэгэлээх атынан, оҕуһунан, ким сатыы чугас нэһилиэктэр итинник кэлитэлээбиттэр барыта ити холбоон кэнники аахпыттарынан 3000 кэриҥэ киһи билиҥҥи биһиги Чараммыт сиригэр Нэлээҥҥэ итиннэ тохтооннор тугунан отуунан, палатканан дьэ түспүттэр эбит. Аны өйүөлэрин таайааларын барытын оҥостон кэлэннэр эрдэ эмиэ түһээн түһэрбиттэр, били аһылыктарын игин бэйэлэрэ дьаһанар буоланнар ынахтарын игин били онно ыһыахха сибиэһэйдии сиир эт оҥостор ынахтарын игин барытын ордук илдьэ кэлбиттэр эбит. Уонна дьэ итиннэ күнүс бу 11 балаҕан ыйын 11 күнүгэр наһаа үчүгэй бу маннык курдук эмиэ күн-дьыл туран биэрбит эбит. Онно ол күнүс үс биһи билигин ыһыаҕы эрдэ аһабыт эбиэт иннигэр. Онтон онно тоҕо эрэ күһүҥҥү ыһыах буолан эбитэ дуу, хайдах эрэ күнүс үс чаастан ити ыһыаҕы аспыттар эбит. Онно чотооҕу биһиэхэ райком первый секретарынан Николай Николаевич Барашков үлэлээбит, райсовет председателинэн Михаил Николаевич Пестряков үлэлээбиттэр эбит. Дьэ дьоннор ол райсовет председателя Пестряков ыһыаҕы аспыт эбит. Онтон кини кэнниттэн улахан дакылаатынан тыл эппит эбит бу Николай Николаевич Барашков. Ол кэнниттэн дьэ бу ыалдьыттарыгар Платон Алексеевич Ойуунускайга тыл биэрбиттэр. Ону биһи дьоммут кинини хайдах өйдөөн хаалбыттар иһиттэн бэккэ бары биир дойдулааххытын билэр буолааххыт. Онтон биһи дьоннорбут барахсаттар онно сорох-сорохтор саҥа кинини көрдөхтөрө дии. Дьэ бу Ойуунускайы тыыннаахтыы истэбит, көрөбүт диэн радиас хас сыл аайы кэпсээн оҥостон бараннар дьол тиийэн көрбүттэрэ. Хатыҥыр, сырдык дьүһүннээх сахаҕа итиэннэ уһун суппуун сонноох сиэрэй уонна күн отугар ачыкыта кылабачыйан олорор киһи супту хааман тыл эппит, ону бастаан саҥарарыгар дьимин бу тыл-өс мөлтөөн сылдьар кырдьаҕаһыбын диэн итинник эппит. Ол гынан баран кэнники бу кэпсиирэ үчүгэйэ, бу саҥата чөллөрүйэн, улаатан киһи истиэн курдук сүрдээх чуумпу буолбут. Онно этэллэр бу сахсырҕа көтөр чуумпута бу 3000 киһи мустубутун кэннэ сахсырҕа көтөр чуумпута олохтоммута диэн. Ол курдук киниэхэҕэ били бэйэлэрин туохтарын ытыктабылларын, киниэхэҕэ бэйэлэрин сүгүрүйүүлэрин бу адьас биир улахан үөрэҕэ суох биһиги оччотооҕу дьоннорбут киниэхэ оннук биллэрбиттэр эбит. Онуттан кини бу олохпут биһиэнэ тупсан иһэрин, Конституция бу ылыллыахтааҕын, онон сибээстээн биһиги бу эдэр ыччаттарбыт, оҕо дьоннорбут босхо үөрэнэр бырааптаах буолуохтаахтарын, босхо эмтэнэр олохтоохтор бары босхо эмтэниэхтээхтэрин, кинилэр бу суутунан-сокуонунан араҥаччыланыахтаахтарын, аны дьэ бу көлө ат көлөнөн билигин үлэлиир буоллахтарына трактор кэлиэҕин, массыына кэлиэҕин итини барытын кини кэпсээбит эбит. Онон дьэ ол туһугар биһиги бу күүскэтик санаабытын барытын ууран үлэлиэхтээхпит диэн дьонун сэргэтин ыҥырыы курдук оҥорбут эбит. Уонна онтуотун оруобуна туохтуур курдук дьиппинитэн биэрэр курдук сүрүн дакылааттары ол кэпсээннэри бүтүүтүн саҕана бу эбэ үрдүнэн бу чараҥ үрдүнэн айраппаан көтөн тигинээн күпсүтэн кэлбит. Бары наһаа соһуйбуттар, хаптас гынааччыта хаптас гыммыт, саһыахтарын игин онно-манна барыахтарын кэлиэхтэрин баҕарбыттар, онтуйдара туора маҕан кумааҕыны түһэрэн баран эргийэн кынатынан далбаатынан көтөн киирэн күпсүтэ турбут. Ол аан бастаан биһиги Уус Алдаммыт территориятыгар бастакы аэроплан ити 36 сыллаахха кэлэн барбыт эбит. Онтон дьиҥнээхтик ити аэроплан 37 сыллаахха кэлэн түспүт. Уонна ити 37 сылтан биһиэхэҕэ тугунан салгынынан туох олохтоммут эбит. Самолетунан сырыы олохтоммут диэн ити историяҕа кэрэһэлэнэр эбит. Итинник көрсүбүттэр эбит. Онно ити кэнниттэн ити 34 сыллаахха ити иннигэр биһиги то билэргит курдук Бороҕоммут улууһун киинэ Томтор этэ. Ону бу 30 сыллаахха Томтор оройуон киининэн хааллын диэбиттэр эбит. Ол гынан баран олорон бардахтарын аайы тутуута элбээтэҕин аайы бу сир кыараҕас, элбэх киһи тоҕуоруһарыгар, олороругар сөбө буоҕа биллэн киирэн барбыт. Инньэ гынан 34 сыллаахха туох да хаста эмэтэ үстэ-хаста төхтөрүйэн ыһыылаах-хаһыылаах мунньахтар буолбуттарын түмүгэр бу оҕуруоттаахха оччотооҕу ити биһиги билигин олорор бороҕоммут оҕуруоттаах диэн ааттанар эбит. Ити оҕуруоттаахха күһүн киирэр уурааҕа тахсыбыт эбит. Инньэ гынан колхозтар Колхозтаахтарга түһээн түһэриллэн бары сыарҕалаах атынан ити бастакы тутуулар мастарын колхозтаахтар бэйэлэрэ туппуттар, бэйэлэрэ тутуу маастардарын буланнар үлэ-хамнас буола барбыт эбит. Онон бороҕоттор эһиги билэҕит итиннэ тутуллубут эбит, көтүрүллүбүт биһиги түөрт хара уопсайбыт баар этэ дьэ поликлиника таһыгар турбуттара дьэ. Поликлиника таһыгар икки үс уопсай турар этэ уонна билигин Мүрү торговая Россельхозбаан ити оннугар эмиэ уопсай дьиэ турбута дьэ. Ити дьиэлэр тутуллубуттар эбит, милиция дьиэтэ көһөрүллэн кэлбит эбит Томтортон. Уонна икки мэндимэннээх биһиги мас оскуолабыт тутуллубут. Ити оскуола ити ровно ыһыах буолар сылыгар үлэҕэ киирбит 36 сыллаахха эбит. Ону Ойуунускай кэлэ сылдьан ити оскуоланы көрбүт, сүрдээҕин сэргээбит бу уонна ол дьонугар-сэргэтигэр эппит эбит бу Саха сирин бүттүүнүн үрдүнэн маннык улахан оччотооҕу сүрдээх көстүү буоллаҕа икки мэндиэмэннээх дии бу маннык оскуолаҕа эһиги оҕолоргут үөрэниэхтэрэ диэн этэн тыынан барбыт эбит. Уонна кини бэйэтэ олоҥхоһут буолан историяны, культураны сүрдээҕин өрө тутар киһи буолан биһиги олоҥхоһуттарбытын кытта көрсүбүт эбит. Анаан ыалга Митрофан Бурцев диэн кэнники оҕуруотчут буолбут, биллилээх оҕуруотчут, уордьаннаах оҕуруотчут буолбут киһи сахатын дьиэти, тугун нууччатын дьиэтигэр киэҥ дьиэҕэ хонон өрөөн сытан ол олоҥхоһуттары истибит эбит. Онтон хас даҕаны киһини Дьокуускай куоракка ыҥырбыта кэнники биһи билэрбитинэн Көстөкүүн Бурцев диэн били олоҥхоһуту олоҥхоһукка үчүгэйдик олоҥхолообутун иһин тугу патефонунан наҕараадалаан ыыппыттар эбит. Оччотооҕу кэмҥэ патефон диэн адьас предел мечтаний билигинэн биһиэтэрбитигэр дии хас сыл аайы суох киһи атылаһыан баҕардаҕына даҕаны ити патефон көстүбэт буоллаҕа дии. Ону ити патефон киниэхэҕэ бэлэхтээн ыыппыттара адьас хойукка диэри кэпсэлгэ сылдьыбыт эбит. Ити курдук көрсүбүт оҕолору кытта суруйан, саҥа суруйан эрэр оҕолору кытта көрсүбүт, сүбэ-ама биэрбит инньэ гынан наһаа сэргээбиттэр, наһаа астыммыттар санаалара бу айар-тутар дьоннор санаалара наһаа кэлбит эбит. Холобура, бүк айта хоһоону суруйдахтарына, кэпсээни суруйдаххына, ким эмитэ сэргээтэҕинэ наһаа үчүгэй буолааччы. Манна баҕар суруйар дьоннор бааргыт буолуо. Онон оччотооҕу дьоннор бу Ойуунускай курдук киһиттэн итинник үтүө тыл истибиттэрэ кинилэргэ адьас угуйар сулус кинилэр олохторугар буоллаҕа дии. Онтон ыһыахтарын иккис күнүгэр ити балаҕан ыйын 12-тигэр спортивнай күрэхтэһиилэр буолбуттар. Онно туох баар бу Мэҥэттэн даҕаны Уус Алдантан, республикаттан кус быһый ат бөҕө дьоннор кэлбиттэр эбит. Онно били Босиков Дмитрий Босиков биһини күннээн-күнэхтээн сааһыгар сылдьар кэмигэр кини оонньоон дьонугар көрдөрбүт эбит. Ити курдук дьэ көрсүһүүлэр буолбуттар уонна онтон үһүс күнүгэр дьэ бу Конституцияны адьас мустан олороннор төгүрүк остуол курдук бары мустан олороннор ырытыспыттар эбит. Хайдах туох буолуохтааҕын, бу туох улахан суолталааҕын дьэ үөрэҕэ суох дьоҥҥо эттэригэр-хааннарыгар чопчу тиийэрин курдук гына итинник ырытыһан, кэпсэтиһэн тарҕаспыттар эбит. Дьэ ити көрсүһүү кырдьык даҕаны биһи дьоммутугар кэнники сүрдээх улахан суолталаах буолбут эбит. Биһиги кэнники ылан санаан көрдөх. Аан бастакы биһи оройуоммутугар итиннэ тыа хаһаайыстыбатын быыстапката тэриллибит. Итиннигэр биһиги тыа хаһаайыстыбатын быыстапката диэни тэрийбэттэр эбит. Онно дьэ саамай улахан боруода оҕустарын аҕалан көрдөрбүттэр, элбэх үүттээх ынахтарын аҕалан көрдөрбүттэр, саҥа хортуосканы хаппыстаны үүннэрэн эрэр дьоннор саамай улахан хортуоска, хаппыыста диэбит курдук дьэ моркуоп игин диэбит курдук итинниктэрин бурдуктарын игин аҕаланна көрдөртөөбүттэр. Аны биһи испитигэр эмиэ рационализатордар бааллар эбит. Фамилиятын ити умнан кэбистим, долгуйдум кыраты. Ол туох оҥорбут эбит? Били инкубатор оҥорбут эбит. Онно чоппуусканы сымыттатар. Оннугу оччотооҕу кэмҥэ дөксө оҥорбуттар эбит. Ол онтуйдарын аҕаланнар көрдөрөн дьэ наһаа сөхпүттэр-махтайбыттар эбит. Онтон ыла биһиги оройуоммутугар итинник ыһыахтарга, итинник туохха дьыбытыы хаһаайыстыбатын быыстапкатын аҕалан көрдөрүү итинтэн саҕаламмыт эбит. Ити курдук. Дьэ, ити эппитим курдук биһиги дьоммутун ити үрдүккэ этэргэ диэри кэрэҕэ сырдыкка угуйбут эбит. Биһигиттэн сүрдээх элбэх үлэһит, уордьаннаах үлэһит дьоннор тахсыбыттар. Холобура, ити Победа колхозтан 57 сыллаахха саха дьахталларыттан аан маҥнай социалистическай үлэ геройа буолбут, икки тыһыынчалаах, үс тыһыынчалаах кирбиини ылбыт Елизавета Ивановна Бурцева үүнэн сайдан таххыбыт эбит. 60 сыллардаахха аны Заводскай колхозтан ким этэй? Анастасия Семеновна Копырина социалистическай үлэ геройа уонна саха дьахталларыттан солото бу хорсун хоодуот үлэтин иһин икки Ленин орденынан наҕараадаламмыт эбит. Эмиэ интэриэһинэй дии итинник курдук дьоннор үүнэн таххыбыттар эбит. Аны итиннигэр биһиги Ирина Дмитриевна Олесованы ааттыахпытынан наада билмэҕин этин курдук киччима колхуостан өскөтүн ити отутус сыллардаахха саха колхуостарга саха иһин киин оройуоннарыгар саха боруодата ынаҕа ити кэмҥэ баар буоллаҕа дии. Онтон чэ 600-түү 700-түү лиитэрэ үүтү сылга ыыр эбит буоллахтарына, кини бу эдэркээн баҕайы санаан көрүҥ эрэ 15 сыллаах төрүөх кыыс. Бу 15 сыллаах төрүөх кыыс 12 сааһыгар тулаайах хаалан ыалга хамначчытынан сылдьыбыт кыыс адьас бэйэтин илиитинэн атаҕынан тутан үлэлээн-хамнаан сылга тыһыынча лиитэрэ үүтү ыабыт эбит. Ити адьас ханна даҕаны суох быһыы-майгы диэн этэллэр эбит. Ол иһин даҕаны ити кини холобура итинник улахан наҕараадаҕа түбэстэҕэ уонна бу Платон Алексеевич Ойуунускай курдук киһи хараҕын даҕан анныгар киирдэҕэ дии. Ону ити этэллэр эбит туохха 36 сыллаахха Бөлүс Стахановецтар мунньахтарыгар бара сырыттаҕына Саха сирин делегациятыгар киирэн тиийбитигэр били киин куораттарга Москваҕа, Ленинградка рабочай коллективтар үлэһиттэрин кытта коллективтары кытта көрүһүннэрэр буоллахтара дии. Онно те биллэн турар бу ыраах саха сириттэн кэлбит дьоннор бэйэлэрин тустарынан эмиэ кэпсиэхтээх буоллахтара дии. Онно бу Ирина Олесова сытыы-хотуу баҕайы оччоттон тахсыах тааҕа биллэр кыыс эбит. Төһө даҕаны биир күн оскуолаҕа олорон үөрэммэххэ улахан дьоннору кытта ликбезка үөрэнэн кини ааҕар суруйар буолбут эбит. Нууччалыы бэйэтин санаатын этэ сатыыр буолбут эбит. Дьэ ол үөрэҕи киһи ылынара түргэнин Мярина диэн чүөчэ бэйэтин ахтыытыгар хаһыакка Мэҥэ Хаҥалас дьахтара суруйбут этэ. Оччолорго кини эмиэ эдэр дьахтар эбит, киниттэн арыйаҕа араа бараһаастаахтар, эмиэ колхозтаах доярка эбит. Ону биһиги Сергей Баһылайаппыт Мэҥэ Хаҥаласка Россия председателинэн үлэлии сылдьан бу үчүгэй тыллаах-өстөөх, сайдыылаах, үүнэр таххар чинчилээх эбит диэн бу доярканан үлэлии сылдьар кыһы сельсовет председателэ оҥорбут эбит. Ол сельсовет председателэ буолан эмиэ үлэтигэр-хамнаһыгар аатыран бу Ирина Олесовалаах кытта стахановецтар мунньахтарыгар сылдьыбыт. Онно ол суруйар эбит. Бастаан утаа Иринаҕа тыл этэригэр, эппиттэригэр үрдүк трибунаҕа таххыбытыгар нууччалыы этэр буоллаҕа дии. Онно хадара наһаа симик баҕайыта, куттанар, дубук-дабык туттар курдук этэ. Онтон кэнники кыыспыт хас көрсүһүү, төн көрсүһүүгэ тыл этэ таҕыстаҕын аайы хараҕа уоттанан, тыла чөллөрүйэн, наһаа үчүгэйдик нууччалыы саҥарар буолбута диир суруйбут эбит. Онон кырдьык даҕаны биһигиттэн барыбыттан адьас биир тутум үрдүк кыыс этэ. Онон кини итинник таххыбытын мин адьас суруйбаппын диэн. Итинник курдук. Дьэ ол иһин даҕаны бу Ойуунускайга кини хараҕын даҕаны анныгар киирдэҕэ дьэ. Онон кини ити бу биһигиттэн эмиэ Уус Алдан дьонуттан аан бу Ойуунускай курдук киһинэн хоһуллубут кыыс буолар. Итинник сити курдук онуттан Бурцевтар династиялара диэн, ити Ленин орденнаах Данилаппыт диэн, ити бары бэрт ууһун нэһилиэгэ. Ити бары Ирина Дмитриевна Олесова төрөөбүт нэһилиэгиттэн үүнэн сайдан таххыбыт дьоннор. Миллионер колхоз диэн баар этэ, Победа колхоз. Ол Победа колхоз ити директора Петр Николаевич Данилов бэйэтэ Ленин орденынан наградаламмыта ити курдук барыта эбит. Онон биһиги холобура бу Ойуунускайбытын сүрдээҕин киэн тутта киниэхэҕэ сүгүрүйэ ааттыыбыт. Уонна онтуйбутун биһиги холобура библиотека үлэһиттэрэ буоларбыт быһыытынан бу кини юбилейынан эрэ буолбакка араас туохтарга тоҕоостоох түбэлтэлэргэ түгэннэргэ түбэстэхпитинэ куруук маннык кэпсиибит, ипсиибит.